Hello guys, kheti te ahina ase, moi ekla ahina ase. Bhat khai dibo etia toh. Etu toh bhat, local bhat ase, local bhat, aro boil sabji, kekra la chutney. Aro etu pata la nam toh ki koi najane moi bi. Aro etu mas, nimu mas cholai na ase. Aro etu cucumber, moklai khan bi ase, hoile bi nakhabo, khabole mon nai. Than lobo lai na ase, kuni than. Pura hoi jaise dei, pani giri ase. Pani gira karne kheti la camp te ahina ase. Utu dikhi ase. Etu side la toh Arunachal la kheti ase, Arunachal side la. Arunachal Longkhao bosti la kheti. Etu eman sundur dikhi ase kheti khan, purana kheti. Etu Arunachal la ase. Aro view toh sabi cloudy, cloudy. Aya, sabi. Pura jungle, jungle hoi jai ase dei kheti toh. Sabi. Etu jani thakibo apni khan bi. Ki ase? Etu moikhan etu lagai notun kheti te. Kuni dhan koi, moikhan la kotha para konik koi, konik. अरे कहना क्या चाहते हो? Sabi. Aro etu kheti la camp toh olop solop olai loise, pani giri thakise. Pani giri jane bhat khabo na kheti la camp te rest kurina ase. Jui julai na ase, aro mokai toh etia phota thakise, moi sob julai na khai dise ekla. Pani giri thaka karne na, pekaja aro mokai julai julai na khai kena alchi hoise, aro etia bhat khabo na. Thik ase, bhat khai labo. Bye.